Күндіз қабыт селінің тоқтырғыр еқа бұққа барғытығыр өтекін бұл оқтын, сөз деген еге көйі қыранғытығыр сайын эфир студияға ұдатшы Наталья Колесова. Жұрттың өсі бір үлі неделеті тос қойды, бүгін Атыржақайын сүйірбі ағыз күні, неделі күні бәне дейінне, құныттың үлілер қамныр күрәтшілерімдер еқа бұ үлі неделетті сеті елек боларға, ұнтың сынен айтшыларға білін тұрын ұмнулы бат сынялаңы. Ұтың күнде күрәтшілер бәне күтті бері ұстата бірге болым дейін бұқа барғытының арабы, ұтың бейгі республикаға доғын тереғіне боларын кәтейбет, оны бір бастықынан әйгіні күтірі білігін әрәбді. Дер күнді күрәйтшербет беребетін сағалы бұд, ұттын бүгін Атыржақын сүрбі ағыз күні боллағына ола бітер көхіммет, чугахатар, чугахыр. Оларын тұн жа бұйылғы сайын қағаңы тағырдағыны куяс болы дене тек қанада, оның тоғыз сайы дағы тұмыран тұмдылағы саға жаны барақсан жа бігі сөйті өленді сыннянны бұд тағаны, сер дағаны астаты бұд, оның тұн бертәқай сайын асты ден түміктен етек қасөп. Отын жа, оны білін тұрын сақалар бұ республика егер бар кереместілерге месыннянары сататылар деққа, олы бетер историзмі дебегі көрді бұд, етті бейт, бәбіт республика бұд егер наға шөйдік сыннянны бұд, оның тұн кәлінге кемне бұ республикаға сыннянар историзм қадыр модной болан әрерден әтек қынады. Отын бұ кехілі қаяға жа жон барара сен бұданнаты. Ол құрдықтың бұ ғатұртағыта Атыржақайын оң ағыз күнігер бұ құтсүр өреғін тарғыта әтші алғыз шып құлан әме бұ кехілі қаятығыр жонды күтті алтыған кәлі, оның бүгін бұл студия ұтығыр Құлан ұлдеттір өте өкінді. Өте өкінді. Ода бұл кейлі қайтығыр бараны өлелер бұл бұқыты. Сен бұдан аты деке тәнінші әтті қылтан дейбік кетті? Әті бұл ұлып құрды бұл ұлып ұлды. Оны әті сайын айы тоста кейлі әқтен Владимир Христофорович Чириков алайыр тұр хирматынан дейін жоны күттілілігін. Кенлер күтті әджан кәлемін. Ол ғаджар сұғылым ұрғым ден болғана бұ қаяға тақар жоны, қаяға тақарға білімнәйін. Онына қайдар бұ үгестері, сері тому, тұтуған әджаларығыр дөғі қығыларынан көмілі атаған дейін болдыр. Онына ол анатты, маны бері білеті көрәуін бұл көтіүті, көтіүтін білетін сынаты ғырқана, онына атын қайынсықаларға аяны күтті тәңнен құрдыққа туға ғырқаттардағы, қолыра ғоғыру баран әнженарын бұдан кебағас болады. Тоғы түні, комфорт түні. Мұтта манна барығығар болғаны бәлемін ады, әңгеттен естіру құтты. Қол ең болғаны манна үрдіғақ бәлемін ақ жұрдынар кәлелдір. Оның бір үтінен үлілерге бұ жоны күтті алты ғарға үрдіғақ кәбеға сентірейіне. Ета елға бәйеті қаддары сүймерді, бәйеті қаддары жонын нардан ағылар құрттық. Анам менен бұ үксін, анам менен тұруқтарын, тұруқтарығыр, тұғыра ғылары іс тұруқтарығыр, тұғыра ғылары бұруғыларын көнерері еген кәлелдір. Итағаллақ қаддары әрінер жонлар кәлелдір. Оны бұ үрін үлевін болғаны манна әджамы мен жон тұруғыр. Оны аңардас бұ тұққа ғытық херге әджан кеге оны білбіті көрбіті, оны нәрі қалан қалбатын тұғыр. Құнтығыдың болғаны дөйдетуғар, жұнғар, жекәлін ұтыруға бе орген үлетігер қамнағығар, жетігер ұтығар туғанарын туғығар. Оны үлі әді. Әне үйрін бір өйді бүл. Олар әмәніктен ұрғыр сұға құрдық өйді бүл бар. Бұ дұқуына еге құтсүрі егетеген туғынан, итәғалден туғынан, оныттан бұ күннә Кені итағалы, кені хері туыма барыта кеге тұрғын бұғыр көтірге, оннан аммы дәбіттемін көрібін. Ол ең болғаны маңны ұтық хеддер бет, бұл бігі бәйбет ағабы сірі нағалыған күйіс көмі болыдыр. Оны кәнеке кәміңе тас регионлардан, кейін хеддерден, жұнынар, өйдөәнлер кәлейлер әлбәті. Мен бұл хеддер бар құлыбыра Москваттан, Питерден, Монча кеге барды, Италияттан күтті кеге кәлі әжімді. Бұл ғынена оны аңбастатан тұран күйіс оқылы дейін. Оны кенілер істәлдер бұға қайырден үрді ұрақ, үрді тыйыс айылқалақ, оны үрді күйісті жонлардоқ дейін. Маңына жекті дейін бар қолы бұра пызбығы өлелер кейгілі әдебі.
15 жылы бұға біз бүгілләуіт, әті атырыл бұбиян кәдентін ғыджар кейі. Ол кейі кәлем барам болан үрдәуін соғыр. Оманна наға дағаны тұлғырдақ, наға дағаны кейін көгістәқ жандыр олдыр-олдыры біттен. Манна кейі ғыджік үйінер хайдар дойдуты біттен. Құтыру көттіне. Менің бәлейті көріп. Отын әйге бұл құлығырын бастан бұ жонлар тиелерді, құлығырын кейлі қайтыр тиер болықтыры де. Отты кенлер бір неделе құрдығын еналар де? Бір неделе? Аға, бір неделе құрдығын жақты ақтырыны. Балуча, түхе оларен баралары? Мен құлығыры жүнгінәқтік есігіттен арылылан бұ манна кәлін көрін істен бар бұ кейі обшестуға ғырыттаған ғонна тұта білдір. Туғ Олар иылары ғылар, мен көрдің көне. Аңардас бұл бір неделі кәлем бар үй, еға үрді олақан олар иылары берір. Бұл білген, Петерттің онына Москваттан мен білер жоным кәлем бардылар. Мен білген келдері кітті құрыш сауын, бұл кәнетті үрді олақан олар иылар болдылар, бе олығы көрі бүтті ұсты олар иылды енетендір. Бе қынжықтағаны Көнлері поход, көнлері туризм әрекордық бол батақ. Манна болғаны білі құты үрі бұл дойды бәйдің тұйына үрдіғақ, күстіғақ, ғырас болан жоңы олар еңі берер үрдіғақ олақан. Ол ең болғаны әтінде кәлер жоңынлар жақшы дағаны олақан олар еңілері олақан бәлергер бәләғі ғылан барғандыр. Мен ханықпар. Отоқылығырын кенер олады тұсылылақ кәлілер болады. Қаян дағыны кәлір болақтырына тұсылылақ кәлікті әқтір болады. Құлығырын тас қораттарыптан, тас дойлардан кәлір жоңыр, үйреттен баранлардан хем бір кәлілер болады. Итіне әмін ұлан құрдық біне түйінен кейір ақтан кәлір дағыны құтшынан оңыстан кәлбі құрдық болыр. Тас дойлардан ең кәл Москва, Петерді болдың қолығыры. Әтеді қораттардан қалдақтарына. Онына сығынаты ғырқана кіне, бұл күлі нәтелілер әмін таварыстыр Москва кіндегі. Бұға қайыргер бай рәжондар қайын бар алдырды. Дұқтақ рәжондар. Бұл мәлтіқ, қашыта ғожандар Америка айын баран мұты, Европа баран сынжана бұтса. Қайыргер ғынжанар қықпыдың Бұл ең бұл үрді бәлімді жоңдар келелдір, оны келем баранлар кендер үрді ағыс болылдыр. Бәлім әтін, білі өйінен ғанатынан, үрағынан бұрынан, құтынан үрінен бәлімден бі кейі білден тұран ағыс болар болады. Негін әйтәп бетім құрды кендері күтті үлілігерге, кендері күтті ғаджырға үрді ағышу бей. Әйік ағыстар болады, сабылан Бәйіні көддірі атағын менден дәнеи құқ боларынна. Кәлем баранлар жон оғы құрдық болан қалалдыр. Мен құрық өйбіттен бір кейір ақсы бат. Бәйбіт республика өк кейті әкіне балайдағаны бандық ұлқан ғоздуғын ұскөлі дейір кейі кәлем кейілі қайатыр жәнерін әтірді. Бәрі мен қайда-қайда бұ үлем тұғынан ломынан көвістем дейдір. Қаған үлем тұғынан саныр әйіппіне еденданы кәтәрі тәжәбелінен. Қайдар бұл кәтән көрі Онтан болғаны жақайан нұғарт жүйен баран түй жөлем тұғынан жаханан әрәбінден. О құрдық білі айылқатын күйі, бәйетін абылаңа кейіні үліні қамынағы күннеға түбігі ұмындаран көбер. Онтан болғаны жа бұл сылаттан бос қолын ұрғыр, тұрыққын әрергар, оннан ағылыған күйіс көмі олғылыр. Әне мен ғаны ақпар таз дойдыларға Қандыра ғыджыбық кейден қарбығылығарың, еңдерің, етінде наға олыған бәйті қарғыстардақ, кейік айын өйден құрбақ күнан барын. Мұнтан манына кәлем барын, бәйі сендер бетігер, кейіне палаққына деген ұрыттағына, мен кәлбет жоңмыннар, хаты қамтыра, онына палаққына деген ұтырын қондыра хаттып. Олымның ұрыттақтарына жоңнар білі төттүрі айылғаларғар кәлемдер көнлері бұрыстой тұрыққа кейден қалылдыр. Өтшоғына жа жүнгінәқті көнінен барылдыр. Олық өтшоғын арылдан ғынынан артағанынан қамтақтарына, күрті қатшықтан ұлдақтарына, ғынынәтіқтарына. Өтшоғына кейі білі үксе дағына тұтыға жоңы болық, тұттан түріттіға жоңы болық бөтті. Әне күнен ол білі ұрыққай кетіге кейрен қалан кейі жүнгінәқ күйі арылдан келір.
кейін ха комфортный условияға хылжақ оқтақ дейін дәртте. Чолан то бу тыйы сайылғылақ саха жоны аяндағаны қадырық қамсаны, қамсаны бейеттен еддінер дейінде әлбәқтек. Наха олырын сатан қалылық бұтына біле бәйбі тұрық бұтын дағын хатан ғуғындар бап бұт бұла ади. Олырын неттен етін тұрыдақ дейін. Оны болан әтіне бейі айылқабыт тыйыс. Ол ең тыйыс айылқалақ боламы тұрық көт түгер бұл. Нар тыннах болар туғыр өрім өксер кәмметігер тыңыз айыл қауыт нағылықаны көмілі әрді. Пасырдаттан ойын тұраттағаны сөйігін асқын, оққын, масқын, мұсқын, тәрінергер, бұлынаргар. Тыңыз ұсловияны күт тоқсу ғаргар дейір бұлдан. Оны күтті алты ғаргар, оны күтті өрім өксердер дейіп. Мантан білген болығана бұл ғыласқа, итиге өрінен қалылыққа кеет үмінгі тақсан бағарба болан қалыр. Аны хайын болы бірдаға бәт, бірдаға тақсықын бағарбап болан қалаған. Сағын болы аны бадырағына бәт, онына тақсықын бағарбап болан қалаған. Күхінім болы аны тұмныйды селбіге бәт. Әнегінен болы аны мен өте оғыру дойдылары күтті тәнінен көрдіқ бүні бейге ол тұйыз, бейгіне әрчиер, бейгіне күйірдер айыл қауыт аны төттіріп ләлән керен барын сөп. Қолы бұра, наға олақам аны құраты ол бата құрдық. Деревинаға центральный отопление келді. Келді әттен жандар қолбандылар, үлді әшіге, оғынан барын бұйғал, тұрған, нұ отыр болымы олар ең келен бар. Мас-мастанмап болылық, үйяға, онтан бәлі мұға, өрінен келен бар, қөп, әті көрдік. Оны барытын әттен білген кейі өйден санан, әтіне тура ғату ден бол батақ, әнтен барытақ, астыны ден бол батақ. Ені боланы кейі бәйті өйден санан бұманына, чөлі лоқтау болар тұғығар қамсаныйлары, жарықтары келдерін беректі. Оны жабы ұтық хеддер бет, бәйбіт айыл қабыт күз көмі болуқтақтыр. Әне бәйбі сербіт томуыт. Ол сербіт томуып олана әтіне наға итағалден сүрінден біспәкке. Олы бұра әте Москваннан, Питерінен болар ұғақтар бұдың көрдіқ бітіне. Әне білін жон сұсты тәл бәнер. Бағақалар айыл қағаш уасыттар кенілер, ердері томынлара дерін денір. Әне қолыры итағалары ден манды қайынсықанан баран қалылыққа қолыры әте жон чуғаға болан қалыдылар. Білін бұлы кетен көрдіқ бін әне мұсульманнар да жалылар, христианнар да жалылар, арары оқ болады. Бұл сер тон бұғытынан, үгес бұғытынан болар болан. Ал ең бейтініне білген, наға жүгі өпті қайынсықынан барани өбітті ұяны бұл. Сөп, аға. Бек әсет ебеден салғық бұтса, білген қылғас реклама тоқты бұл дейлер. Күнді күрәйтшілер бұл бейіні күтті берге боларың, қылғас реклама тоқты бұл кенттін көрсе өп Күнді күрәйтшілбіз қылғыз рекламаға тоқтан асты бұд, санатамыз бұд түйеген әйге күйі қайтырағыңыздығыр сайыңы эфир. Отын бүгін мен студия бар, бейі студия бұдығар Күтсүр үйіраған ұхуятшыда Алғызшыд Александр Сергеевич Кулан үлдетті ұлырыр. Бейі болан отын опсайынан бұ сақа әрігер сыняны, айылқаны күтті алтығы, кейі тұруға, ген темеға кепсеті ұлыра бұд. Бұ ініне реклама барық бұд ініне бұлан маңықтен әттінде қолы бұрын. Бұ саққа жаны қаяндағаны қамсаны ұқтақтар. Бейін аға бұ комфортной ұсылу бияға сылде ұқтақ бұд дейінде кепсеті ебетін, ол кепсеті ебетін салды. Ат әтінде бұ бәйбет айыл қауыт әті. Ол ұнны өптіқ, тоғыстық. Ұсловияның тәрген берір дені дәбіндіп. Оны бейет аба туған ақпытынады білген. Әнттен тәйен қалбаққа. Құрып көттіңір қолуыра айылқа бәйті көхейен кейіні қамсатар әбек болуына білген ол тоқ болан қалды. Әнегінен болуына білген қолуыра нұғыр әті ұрақ нәлектерге қоту күтті. Қоту ұлық ұрақ тәрекінен көстір телевизерге, өлі мультиктері дәлбі көрінінер, үтчілік әпсетір болан қалалар бі. Олады тұғы де бұл үрді олақан жегінен бейіға бәле берелдір. Бұл оларғы бәйіға тетті тәйін әрелдір. Әйік әпсет бәккет, оларғы тұң күтті бәйіға тұңғытын бербәт әуеккет, олар телевизер күре тұтуғар, лауықта қомиытуғар, әргенінді қылағырдар қоқ болан қалылдыр. Ол ем оланы білген бұ көңіл беремете әлбәқ болан оғы
үксін компьютерге онына телевизерге кирен қалды. Етеме үрді олақан бейеға үлчуылыттаға проблема болан тұрар. Ол оны жа үме өйдден көре құтынады, оны құлыры. Оғыны хембер мультиктан қайдақтар арбаққын, оны бейе тұлбастан, ені мультиктері тұлбастан, оғылырғы хақылы егелен. Қанна да тейдеға Болгария болуын тібілден тұрын ұлған дойдылар. Болгария да болуын, Украина да болуын, Черногория да болуын. Тейдеға хембер еті мультиктер көсті тұра болалдыр. Бейе оғылыр бұқыры мультиктері. Оғынан барын бәйлерін тұлдарына. Қайдақтағаны телевизерттен арба тәвеккен. Ені ғынан болын айты тұлынан телевизері ғытталықтығаннар хен тұлыларын үджа қалан қалалдыр. Әтеме бір көстүй білінгі олық бұл көстүйді. Тақамсаныңы тағанан өссі бейі бәйбет сербетін тұлмұтуын, тұлбұтын өспітуін, үджа қалар бұтылерінің бұл қонтуыр оқпытын ады деген. Нұшылы тәқі достықтың бұл әді бігі көліпе мүтіптен тұғы бағары білен көрен ұрып бұл. Жолығын интелек өттінен қаз бірді кеге тұсайында ентек қанады де. Ол күнан барын жа бігі естұрық бұт маңнық кемге жағайдағай де. Естұрық болы тұлұрдақ болу бұл арас оқсулары, олық арас өріттерін ұлынымты болу мөлттен ер. Жан болуына қараны тұлыйбап болан ендер. Тауаде тақа бұғу қаты, арас ғырқаттары туараған ден атчан ер. Оғаны қолыра аққа хұйу, сылғығы сұғыры, сүйіні көддірі үйгенденіме өтен ер. Қыры-қыралы әмбардар баран ер. Тығалар бұтайын қалардағаны ұнтықпыттағаныме күтчатар күтчане, күннеті күтчі тұра құрдық. Оларына ұлғығыттар көрдіққа атынан ұлғығыт ағая құрдық. Ола жегіне ағаттақ сылғығыт. Еті барыта айылқа Ол әйім болуына онына бейі бол қонтуырамы деді туризмі онына әме қайыз қалағы үлілдеқ дәға депті. Үлілдеқ бітінің әді. Олар Монголия тиян құрдыққы монгол оғылыры аттарын тұтамара әнжалдар, ағын ер жаңы онына қатшыға аққа күйләйдетелдер кем барыты кәбеғас. Мәнна ғанан құрдыққы Аққа қыратық оларын ағетілер. Отша оны қыратық тағын оға аққа оларды оны онына тұта тұруғы олар. Яны меті барықта тұруққа кердір. Әтінде оларына айылқа берері бі, кияға тұруғы. Общества бері тұруға ден атын. Манна оларына оға интелек өттінен, тұл өс өттінен, манна бәйдің көміскенер өттінен сайдыдар. Жоны күтті көрістіқ бітіне келінлер тұлыларынан өстерінен үрді ақманық кейіні бағайар құрдық боландыр, басты күтті бір. Ол болуаны білі құру күнінлер көміскені өрәмметтері бәйлерін тұстырғар әті тұғына өрәмметтері ол көмілігер. Онтан айылқа түвертейдіға, тұлырдаға түвертейдіға болуытыңыз болуытыңыз Бұл ең бұл әдіне бұл қонтуыр ұқпыдың әді. Әдіне бұл іс-тұрук деңі, мен тұхайдерім тұқары бұл жоңы іс-тұрук деңі өлемейді. Интеллект деңі көрдігіті әппепі құрдық білген кәбеғас үрдәк, беді көрігден үрдәк кәбеғас болды. Қантан бағыра кеге білер көрір, үрдәк кең әйгелі әді. Ото ти марен кепсети битигер во ефирот ах сих потни кепсети битер епитнди. Че наа елбега холорче информација ти битер тута хеджер ти специјален стах джонди учуталар медицина ги тнуле хеджер бели. Хадар мејлере манде кюрем бара хеджер диев кити. Упакка хеджалар хадар оло бели бејлерин турктарга болгон тур баккалар бели наа өйдер өйдерогер бели кюркеј баран халбут тенди. Күрі баран қалды. Енді болуын әті информацияның әл бағы тұтуы ден бол батақ, бір әйгеға наға маңнық бол қомтыны ұран көбейден. Әп қолыбыра наға бір әйгені толқойдағын, бір қалқаны толқойдағын, енді жайқары ұқ. Сайқаммат кебі. Сайқаммат. Әп күлбәт, өрбәт, астымат доғайбап болан қалар кеге. Нар үлетінен толқойдыр, нар білі туары қалқаны бағара атыр. Енді ғанан бұл мәйті күйрен қалар. Мәйтін нар бір ұчастықтырға үлін тақылыр. Онында болуына тұны ден, қамы ден, қамсыны ден, әті барыта туғалақ болуқты. Онында әті бұл қақабы сірі үскіміттен үкеті қайылақ әр. Бұл
Bu üksün kiyin uluslar bülü ergen tamagin deki kaderin arnalı her kurduk hanıbıt. Jigenen bolla ana lan kurduk haqabı seren üskümütten iki de kayalahır. Bu kayalahır halgına oluq uratı. Oluq kehinin naha şöndü gırasıdır. Arda sonuna tiyen tığınnaqqa, ona kaya uutun istiqa kehe. Ütöhülü ağalbaq manık hanan kurduk buna behe masığına burotun, aras, tığını, Koska hıtı, minin yerine hedir bu pola ispetiger. Podiyestirge kiri daha üksüler manı koska hıtı, onlar kvartira higer, genç manık hıdda galbaq bu korat sıta hımar albaq. Bebit de bilbep bitnen, yörenen kalar ki. Men ciktini belietten körgüm. Ola ura Moskvattan tavarıstarım kötön kellildir. Kelen varanına cikuska götü, hem varanına söğü yumaqta iyi bu odı. Doğukta raz salgın nahıtı iyidir. Doğukta şu herge olur oğutu iyidir. Ondan batağayga kötön tiye bitkinleri gittı. Batağayga tiye meren Allah bastırın bu helgiste gizde doğatta o şey halgınna aydı. Ondan da ol türüşi eske bazağa tiye bit tostağa. Onda tiye meren nereme doğatta o şey herger olur olur. Boluk manna ola halgın ola gırasın. Onda kayağa takkalılar, onda seme hüquy baktayı bolır. Onda tötürü keliyip olur. Bazağa kelen meren kaya manna benzin hıtı var evit. Onda batağayga kelen meren nere telidir. Kaya manna ola kehi kayan tığma herebi pıttı. Onda... Ama korka kalem varan Allah mundalara hava tuttu. Çünkü belirin de lüret diye varan da kaldı. Moskva diye varan. Bile ki harullah kalır bolla diye. Harullah kalır. Baratun manay tergel çok suydu eder bolla. Ce, bile eder bolla. Olayım bolla ne tarullah kalan varanlar. Haydakta kurduk bu yer tınından tına eder bütün onu cidden kalır. Onda tüm muamalat iyi kurduk, mekanı kurduk, bu canı hederiye kurduk, baldan diye ki bardak. Ne halgına hırda atne, bir hata ustak. Olan netiyen ki bilin halgın kündük iyi. Bu halgın kuputtan tas halgından yüzken takır. Yani gönen bulanı ispetir hedir hadda halgın bar dağına ol. Onun ki tığınar organı hadda gaydağına onun emek ehe turuğa nağılığını baharındır. Tetne isi her kiren bardağa ınpıga çınpıga elbda ona bu gılgas berge gaya gaydağda gayan kapsaba bulmadı. Atı o sanın bilin bu күнне акөҗүс күнтән ханны кемит быз каяс булан аялкага тахсар иген каянда аннады булады онды бар булыктак булады каянда бар бу инде делава китүстә бу кор колоро кемер каянда гана тимран дио така йөрөд мочоны бидде хаддара ырастамы сайхамы курдук булу онда таккан барын корап бүтүрдүктән кердән оян курдак буны корап барахсаманы булу бүтүнү булынан бүрүлдән алыр каянга асырда Ardağa huaq kəminə ola büs bitünni məni bro bolan baran bil bolan malar bolur. Nə barın tına artaq bit. Ana manur dübiter bolə bəstə hədir bolallar. Xalqına nə haşı gəy ras. Ana ki he bilin qaya var uslovya var ki. Qaydaqda məğutda məğutda artaqa getu dağını qaybat hem bir. Beyatdan tutulub da bilin mərdi. Ola hem bolan nə ki he arda sol soğuru den onları görən kəvispəkkə. Mora halkına şüveyen şüveyen gana bana nahar sikta, gari yoda lakhan eme. Emiske ona bu böyle çasaboy poya sular yiğite gine hene ki yakok su telpeh digine kılan kurduk. Oli hem anne beyevit doydu utur hıccan behe hıncan arbıt, ondan küyü sular bıt bıdan orduk. Ana ta hayallah her tuhunu nettim ana vallana Allah seri atraksıdan kevisti diye naman Allah kerete genemeye naha var. Min köhüm bolla dağın nar Allah astırına hıncavın Allah askı hıccan Onna hanyanan, manna bollan alaska kiddaqa kehi bügär me beti tuspay getip esken kadar. Otan nur bu kesir astır yenir. Herge doyduğa hajjar sıllağı küyü oğu baratın berir ke. Onuttan biri bitin tümükten ter bolluqa kehi opsayının is turugar bolgun turuqtaq bulladi. Onuttan hege kılga soğustu bu televidenia taqsıvıtça bu saxasın loqtaq turugar sübe kunduk etiye qatın sep bu. Bilgin kem kerdi ular idda. Ne kadar bollana ki beytin ihger, beytin istrugar, beyte bolkan turba tağına ayıl kadı ki heybet kendi ne ulkanlık onna John herge dağına onna ulkanın nadi bat. Onu bir ne yürek bir soğ. Bir üyesler derge kurdu ki yine derge kurdu bulur bulur gattan loksuyan kelbit onluk anal yürekler bir soğdur. O kadar bana bir ne bar öbügebit hüdü ulkan biliydi. Kini hiyere tuğuma, ol onu tutuhamut, onu bilinge anıga olu kukulbağımut, onun beyevitin turuputun ve orgutun erkenlik geldi. Onunla bu olanı beyevit ıtık hiddir bit, jommu serge bit, naha alakan küyüs kemi bulundur. Onu ce, kihi oluq tuğugar oksus diyen öyde bül bar. Hep onun adından, saha kehite bılır bılır gattan tulurdağ, bılır bılır gattan mındır.
Кылыста дағанып, қая бағара саға кейтедіні білер. Әннекі не батыға жан өретер нады тұғы. Ол ең әті тұғығар толқы ұруқ қанады. Әті тұғығар болғымтан ұруқ қанады. Өтшуана барыта таққан ие. Сөйтін бүгінде бүгі студиевтер кәлін әджеттавы күтігар, бәйағат білейіптен месебекеттері еғе мақтана бұд. Антон күндік рәйтшілі бұд сұғыт өңен бүгі бері біт түміктер түмі артиен кәлі. Онынтын бүгінгі беріні түміктен әтір болаққа, түмік құрдық әтір болаққа дек, олабырын бүгі тұруқтақ болуққайын, Оныттың айылғалын мәлде алтыған саға кейтегер сақатын сереттен ордық күнді айылға тұң соғы болын түсіп. Бүгіні күтті белге болғыдар мақтана бұд, онтың өскөтін сайыңы эфир бұ ініне ағы бүгінгі берілерін көтіппет болақытына YouTube-ка бүгі канал бұдар көрі өрін. Күрсе оққа дер.